M'dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Mulungu wanga, bwerani mudzandithandize. Ambuye, musachedwe kudzandithangata. Ulemu ukhale kwa Atate ndi kwa Mwana ndi kwa Mzimu Woyera, monga panali poyamba ndi tsopano ndi masiku onse ndi pa nthawi zosatha. Amen. Mbuye Yesu pankhope yanu. Ndikulandireninso abale ndi alongo pamene tikupitiriza m'bindikiro wathu wa masiku 40 pano pa Tiyankhuleni Ambuye. Tisayiwaletu tikuti ino ndiyo nthawi yabwino imene Mulungu akukomera mtima anthu ake. Kaya ulendo ukuyenda bwanji? Lero ndi tsiku la namba 11 la m'bindikiro wathu. Pa masiku 40 aja ndekuti tachotsera masiku 11. Mutha kuona kuti ulendotu ukupita. Ngati mukuwerengera kusala ndi kupunguza kwanu pa masiku 46, ndekuti lero titha kuti ndi tsiku la namba 13. Komano potengera pa masiku 40 aja, lero ndi tsiku la 11. Titha kuona kuti kwatsala masiku 29 kutsogoloko. Kodi ntchito zachifundo, kuchulukitsa mapemphero, kusala ndi kupunguza tikutenga gawo motani? Nsabata ino tikupitiriza. Sabata iliyonse tanena kuti tizisinkhasinkha pamutu umene mpingo watipatsa. Tisayiwale kuti msabata yoyamba timasinkhasinkha za mayesero a Ambuye Yesu, the temptations of Jesus, ndipo msabata yachiwiri tikusinkhasinkha kusinthika m'maonekedwe kwa Ambuye Yesu, the transfiguration experience. Msabata yachitatu normally timaona mthenga wa the Samaritan woman. Timatenga kwambiri mthenga wa Yohane. Tiona kuti chaka chino atipatsa wotani. Sabata yachinayi timasinkhasinkhanso nkhani yayikulu, makamaka tikakhala mchaka A, the gospel of the man born blind. Ndipo sabata ya namba 5 tidzasinkhasinkha the gospel of Lazarus, kuukitsidwa kwa akufa kwa Lazaro. Dzulo tinaona Ambuye Yesu akutichotsa muchigwa cha mayesero, in the valley of temptations, in the desert of temptations, nkutifikitsa pa phiri paja pamene tinaona ulemerero, pamene Ambuye Yesu anasinthika m'maonekedwe in the presence of Elijah and Moses, komanso Petro, Yakobe ndi Yohane. Anakomera Sodoma ndi Gomora. Mbuye Yesu. Zikutanthauza chani? Tikhala tikusinkhasinkha zimenezo sabata ino. Choyambirira, tikuona kuti moyo wathu, abale, sumangokhalira kulira ayi. Lucius Banda anayimba nyimbo ina yake, "Inu mumati zizakhala choncho mpaka liti abale? Ana Mulungu sangakhala kulira masiku onse ya moyo wawo." Moyo uwu, zivute zitani, sitingangokhalira kudandaula, sitingangokhalira kulira, sitingangokhalira misozi. Koma kuti zimenezo zitheke, tikuyenera kuti tizimvera Ambuye Yesu, chifukwa atiwuza Atate kuti, "Uyu ndi mwana wanga wokondeka, mumvere iye." Pa ubatizo wake Ambuye Yesu, Ambuye Chauta Mulungu Atate amayankhula kwa Ambuye Yesu directly, "Iwe ndiwe mwana wanga, ndimakondwera nawe." Koma pa phiri paja, chifukwa chonena kuti apostoli aja anataya mtima, Ambuye Yesu atanena kuti, "Ndikasauka, ndikazunzidwa, ndikaphedwa, ndikayikidwa m'manda, koma mkuja wake ndikauka kwa akufa," ophunzira aja anali atataya mtima. Nchifukwa chake timamva kuti patapita masiku 6 adawatengera pa phiri pamenepa kuti akawalimbitse mtima, kuti akawatonthoze, kuti akawalawitse ulemerero. "Uyu ndi mwana wanga, muzimvera." Kodi inu ndine timamvera Ambuye Yesu? Choyamba, akutionetsa kuti mavuto onse amene timakumana nawo, mavuto azauzimu, mavuto akuthupi, kandi mavuto azachuma, mavuto amaubale, kopita kwawo ndi pa phiri. Powatengera mavuto amenewa ndi pa phiri pamene Ambuye Yesu amatembenuza, amasanduliza, amationetsa ulemerero wake. Tili ndi mavuto osiyanasiyana, tili ndi njala zosiyanasiyana, tili ndi kutopa kosiyanasiyana, tili ndi kulira kosiyanasiyana. Kodi tatengera kale mnyengo ino ya Lenti mavuto athu, kulira kwathu, kutopa kwathu, kusauka kwathu, kuthedwa kwathu pa phiri limeneli kuti Ambuye atisinthe m'maonekedwe? Mbuye Yesu pepanitu, Sodoma ndi Gomora. Ndipo atipatsa njira zimene zingathandizire kuti tizimva liwu lake, njira zimene zingathandizire kuti tikafika pa phiripo titani. Nkutheka ambiri timapita pa phiri koma sitidziwa chochita tikapita pa phiripo. Nde tinaona mmawu oyamba dzulo lija kuti Abrahamu atamva mawu aChauta, in a way we can say kuti atafika pa phiri, chifukwa ofika pa phiri ndi amene wamva kuti Chauta ndi otani, Chauta ndi wamphamvu zonse, Chauta amatha kusintha zonse. Abrahamu mmawu oyamba amene tinatenga m'buku la Genesis anawuzidwa kuti apereke mwana wake amene amamkonda. Now the Bible is very clear. Timadziwa kuti Abrahamu analinso ndi mwana wina uja atakhala ndi Haga, Ishumaeli anabadwa. Nde ena amanena kuti aya, Abrahamu anapereka his only begotten son. No, the Bible didn't say his only begotten son. Bible inanena kuti his beloved son. Ndiye kuti panalinso mwana wina, timadziwa Ishumaeli. Koma Mulungu anamuwuza kuti osati apereke mwana wake chabe, apereke mwana wake amene amamkonda. Zinali zovuta. Mwana ameneyu wakhala Abrahamu akumudikira nthawi yayitali. Mwana ameneyu Abrahamu wabwera ku ukalamba wake. Mwana ameneyu ndi amene anali the future. Amati akayang'ana chitsogolo ndikuyang'ana lonjezo lija lonena kuti ndidzakhala mtundu wa anthu ambiri, ndidzakhala tate wa fuko la anthu onse, zonse zija zimapherezera mwa Isaki. Koma Ambuye akumuyitana Abrahamu, ndipo iye akuti, "Ee Ambuye." "Tenga mwana wakoyo Isaki ukampereke ngati sembe." Ndimachita chidwi kunena kuti zimenezi zikutheka bwanji? Tikanakhala enafe, kapena ndikanakhala ineyo, kapena mukanakhala ineyo, mosapeneka konse, Mbuye Yesu timaopatsa. tikadayamba kumkumbutsa Ambuye, "Koma mukumbukira kuti munandilonjeza zakuti zakuti? Ndi chani chimene mukufuna mundipangirenso tsopano? Chimenechotu ndi chibwana, kumenekotu ndikulanda." Kapena tibwerekere Chichewa cha masiku ano, tikadati, "Inu ameneyo," kapenanso ena akadati, "Ayi, zikomo." Ayi, Abrahamu sakuchedwa ndi kufunsa mafunso. "Nchifukwa chani, Atate, mukuchita izi? Nchifukwa chani mukundilandanso? Nchifukwa chani mufuna mubwerezetso misonzi yanga? Kodi ine mundiganizira chani? Why are you playing with my emotions?" Abraham pokhala munthu wachikhulupiriro akungovomera kufuna kwa Mulungu, akuchita zimene Mulungu mosapeneka konse. Mtima ukuwawa, koma akumbwezera Mulungu zimene adalandira kuchokera kwa Mulungu. Ndi phunziro lonena kuti china chilichonse chimene tili nacho mmoyowo ndi chochokera kwa Mulungu. Timayimba nyimbo ija yabwino, "Sitingakhale ndi chinthu chosadzera mwa Mulungu." Sitingakhale ndi chinthu chosadzera mwa Mulungu, chosadzera mwa Mulungu tiyenera. Ena mmoyo uno we behave as if we merit everything that we have. We merit life, we merit good jobs, we merit good salaries, we merit good vocations, we merit good everything. Abrahamu akutikumbutsa kuti china chilichonse, ngakhale titayikirapo mtima chotani, ndi mphatso yochokera kwa Mulungu. Mulunguyo amatipempha kuti timbwezere njira zosiyanasiyana. Nthawi zina amatipempha kuti timpatse tili ndi misozi, nthawi zina amatipempha kuti timpatse tilibe kalikonse. Abrahamu sanachulutse mafunso. Akumbwezera Chauta zimene Chautayo akufuna kuti ampatse, akumbwezera Chauta zimene Mulunguyo anampatsa, ngakhale mu nthawi imene iye amachifunitsitsa, ngakhale mu nthawi imene amapanga build future yake, ngakhale mu nthawi imene amapanga build chimwemwe chake. Kumvera Ambuye Yesu ndi kumpatsa zimene ife tidalandira mwa ubwino wake. Ife tikamanena kuti tili mnyengo ya Lent, nyengo imene tili mu sukulu yapaderadera, sukulu yoti tikule mumvera mawu aChauta, sukulu yoti mawu aChauta akatiyankhula ife tizichitapo kanthu, akutipempha kuti tiyambe kupereka chimene tili nacho. What is it that you have given God in this Lenten season? We are saying we are in the 11th day of the 40 days of our Quadragesima. Ndi chani already chimene nditha kunena kuti ndachipereka pamaso pa Mulungu? Mulungutu amafuna timpatse the best of what we have, the best of what we've received. Sitikungoyang'ana mwana ngati Abrahamu. Ena chitokhala chuma chathu. Mulungu adatipatsa kuti kudzera mchumacho ife tipereke chumacho kwa anthu ena amene ndi zolengedwa za Mulungu. Sodoma ndi Gomora. Ine ndemwe pakuchimwa, Mbuye Yesu pepanitu, Sodoma ndi Gomora. Ine ndemwe pakuchimwa. Kutheka ndi chuma chathu tazunzira anthu ena, taononga anthu ena, tayipitsira mbiri anthu ena, tapereka mipesa yowawa, titha kutero mipesa yowawasa m'malo mopereka mipesa yabwino, amatero pa Isaya 5 paja. Nkutheka lero akupempha nthawi yathu Mulungu yoti tatonthoze ena, yoti talimbitse ena, koma timatani? Timanena kuti ine ndilibe nthawi, ine ndine munthu wa busy. Azifi tsiku lodzabwerera kwa Atate tidzapanga claim zimenezo, pamene tidzazindikire kuti the time that we have isn't ours, the voice that we have isn't ours, the money that we have isn't ours, the affluence, the influence that we have isn't ours, is meant for us to benefit others. Abrahamu anapereka nsembe chifukwa choti amamvera Atate, chifukwa choti amankhulupirira Atate, chifukwa choti amankonda Atate. Ngati Mulungu sanafike pokhala our top priority, kuti ndikatenga makwerero a zinthu zimene ndimaziwerenga, makwerero a zinthu zimene ndimazidalira, ngati pamwamba palibe Mulungu, chidzakhala chovuta kuti ndionetse chikondi kwa Mulunguyo kudzera mwa anthu ena. Abrahamu akupereka mwana wake Isaki, sakuchedwa ndi mafunso. Inutu lero mwina Mulungu afuna mungopereka nthawi yanu. Inetu Mulungu mwina lero angofuna ndipereke nzeru zanga. Inetu Mulungu mwina lero afuna ndipereke mphamvu zanga. Inutu Mulungu mwina lero afuna mupereke kukhululuka kwanu. Inutu Mulungu lero afuna mupereke kuphunzira kwanu. What is it that I'm giving to God for the sake of love that I have in him? Koma na Abrahamu anakwaniritsa bwanji kumvera liwu la Chauta ndi kuchita zimene Mulungu anamulamulazo? Poyambirira anaphunzira kuti liwu la Chauta limamveka bwanji. Nchifukwa chake atamuyitana kachiwiri kuti Abrahamu, Abrahamu, mngelo wa Ambuye uja, usaphe mwanawe, yang'ana, yang'ana, Chauta wakupatsa. Abrahamu poyang'ana anaonadi kuti Chauta wampatsa mwana wankhosa kuti ampereke ngati nsembe. Tisaganize kuti zinkachita kumveka kuti Abrahamu iye nkumachewukachewuka. It was a matter of meditation, polingalira zimene zikuchitika m'moyo mwake. He felt something is urging him to give a sacrifice, ndipo asanapereke sacrifice anali kulingalira, kuyang'anayang'ana, listening to the environment, listening to his own heart, listening to whatever is happening in his life. Mapeto ake anapeza solution. Inu ndine nkutheka Mulungu adayankha kale, koma sitimachewuka. Inu ndine nkutheka kuti Mulungu adatilamula kale, adatipatsa kale zabwino, koma chifukwa choti liwu lake sitinalizindikire, chifukwa chonena kuti sitinaphunzire kuti liwu la Atate limamveka bwanji, zikuvuta kuti timvetsere kuti poyamba Mulungu akufuna chani, ndipo chachiwiri Mulungu akuyankha zotani. Muli m'banja mukukhalira kukangana, muli ndi moyo wa matenda odwaladwala, muli ndi moyo umene mukapeza ndalama simmayiona mmene mukuyigwiritsira ntchito, muli ndi moyo umene anthu ena akungokunamizirani, muli ndi moyo umene mukuona kuti ntchito ikukupanikizani. God is speaking to you, God is speaking to me in every situation that we face in life, as long as tilibe nthawi. Mukumbukire sabata yatha ija timakamba nkhani ya solitude and silence. Abrahamu anali nayo nthawi ya solitude and silence. Nchifukwa chake pena timamva kuti ataona mngelo wa Ambuye, ataona anthu ena atachimwa muja, atakhala ndi Hagar, ataona anthu ena akudutsa pa nyumba pake, sanangoyang'ana kuti ndi anthu chabe, analingalira kuti what could this be? Mapeto ake adalandira anthu aja bwino, mapeto ake adathandiza anthu aja bwino, mapeto ake adadyetsa bwino anthu aja, osadziwa kuti amachitira zimenezo Mulungu amene anali angelo achauta. Ndipo analandira mphatso ya mwana kutsogoloko, mwana amene tikukamba kuti amampereka nsembe. In short, we are saying Abraham had a habit of listening to the word of God, so he knew what the voice of God could mean. He knew how the voice of God could sound like. Nani nanga anapha inu, Sodoma ndi Gomora, Mbuye Yesu. Ambiri mawu Atate sitimadziwa. Ndanena kuti mawu Atate amamveka ngakhale pamene tili m'misozi, mawu Atate amamveka ngakhale pamene tikudwala, mawu Atate amamveka ngakhale pamene tili m'maluzi. In fact, Fulton Sheen amanena kuti in moments of crisis God speaks in a loud voice. But in moments of joy and happiness, God speaks in a whisper. Kuti nthawi ya mavuto, nthawi yosautsidwa, nthawi yothedwa nzeru, akuti Mulungu amayankhula ndi liwu la mphamvu lokuwa. Koma nthawi imene tili pa mavuto, koma nthawi imene tili pa chikondwerero, Mulungu amayankhula ndi kaliwu kakang'ono. Mbuye Yesu ndizingwezija. Koma chifukwa cha mlingo wa machimo athu, chifukwa cha mlingo wosamvetsera kwathu, chifukwa cha mlingo wodziyenereza, chifukwa cha mlingo wa kunyada kwathu, timalephera kuti timve liwu la Chauta kuti likutiyankhula zotani. Omvera Ambuye amapereka nsembe. Omvera Ambuye amamvera liwu lake ku zimene zikumuchitikira m'moyo mwake. Ambuye Yesu atithandize tsiku la lero. Poyamba tizindikire kuti moyo sukhalira kulira. Timati tikakhala m'mayesero, tikapambana m'mayesero, Ambuye Yesu amatikweza pa phiri lopambana kuti tione ulemerero wake. Ndiponso pamene tili pa phiripo, Ambuye Yesu amafuna tiziwala. Tikawala choncho, amafuna tizimva liwu lake. Tikamva liwu lake, amafuna tilike mu action. Ali pa phiri paja, maonekedwe a Ambuye Yesu adasinthika, ndipo nchifukwa chake Petro, pozizwa ndi zimene amaona, adayankhula mawu, "Zili bwino, Ambuye, kuti ife tili nawo pano. Tiloleni timange misasa itatu." Zimenezo tiziona mawa ndi mkucha, koma tsiku la lero tikunena kuti tizimumvera. Omvera Ambuye amapereka nsembe. Omvera Ambuye amakhala ndi nthawi yosinkhasinkha za moyo wake: zimene zikundichitikira zotanthauza zotani? Abrahamu ndi chitsanzo chathu. Abrahamu amakhala ndi nthawi yomvetsera liwu la Chauta. Abrahamu anasiyanitsa kuti liwu la Chauta limamveka motani. Makonotu kukumveka mawu ambiri. Kukumveka liwu la ndale, kukumveka liwu la zachikhalidwe, tipange gulu ili la chikhalidwe, tipange gulu ili la chikhalidwe. Kukumveka liwu la zamalonda, ndi paliponse pamene tingapite tikupeza liwu la zamalonda: gulani izi, ndi zotchipa izi, ndi zimene zimatere moyo izi, ndi zimene zimatere moyo. Kukumveka liwu la anthu amene akukira Mulungu, Mulungu kulibe. Kukumveka maliwu osiyanasiyana. Kukumveka liwu logawanitsa. Kukumveka liwu limene likutiwuza kuti kuchita bwino, kutchuka, kupeza mtendere mmoyo ndi kukhala ndi zambiri. Liwu limenelo likutipangitsa kuti tikhale confused ndi kusazindikira kuti liwu la Chauta limamveka bwanji. Tithandizeni, Ambuye, tsiku la lero kuti tizimvera mwana wanu pamene akutiyankhula mmoyo wathu wa tsiku ndi tsiku. Tizimvera mwana wanu amene akutidzudzula mmoyo wathu wa tsiku ndi tsiku. Tizimvera mwana wanu amene akutilangiza ndi kutikokera kwa iye. Abrahamu chikhale chitsanzo chathu kuti tikamvera liwu lake tizipereka nsembe. Pemphero kwa alonda anjelo athu. Inu mlonda wanga, anjelo a Mulungu, ndikupemphani kuti mundisunge, mundileretse kwa zoyipa zonse za mzimu wanga ndi za thupi langanso. Amen. Ambuye akhale nanu. Madalitso a Mulungu amphamvu zonse, Atate ndi Mwana ndi Mzimu Woyera, akutsikireni ndi kukhala nanu nthawi zonse. Ndikufunireninso, abale ndi alongo, madzulo opambana, ndipo osatopa kuchita zabwino. Bye. Sodoma ndi Gomora, ndani nanga anaikanda Sodoma ndi Gomora. Mbuye Yesu tutiloyera Sodoma ndi Gomora, ndani nanga anakwapula Sodoma ndi Gomora. Ende mwepa kuchimwa.